na ala mekalaa na mamutha me mwanya Kitui kwasya nĩmethĩĩtwe maivathũlwa mawĩanĩ ma silikalĩ. Vilingi wa maũvoo. Na tũyambĩlĩlya ngalĩkonĩ sya Kangundo, Caro Musia, ũla nĩ ovisaa wa ũtheu nthĩnĩ wa kĩlio mbunge kya Kangundo, kana Public Health Officer, ĩndĩ nĩwamenda ene nthĩ kũĩkĩĩthya ũtheu, na mũno mũno ĩvindanĩ yĩĩ ya mbua, vala maũwau maingĩ maumbũkaa. Kĩla waweta kya vata nĩ ene nthĩ kũtũmĩa kĩw'ũ kĩtheu, kwĩthĩwa maũwau maingĩ mokaa kwĩsĩla kũtũmĩa kĩw'ũ kĩthokoanu na maũwau kũvinyĩĩa ene nthĩ. Boni Mutisya na maũvoo. Ĩvindanĩ yĩĩ Syokĩmaũ syendee na ũkũsĩa mbua nene, Mwandu Caro Musia aweta kana mathĩna maingĩ nĩmakũsĩawa ĩvindanĩ yĩĩ ya mbua, na andũ aingĩ kũetewa mathĩna nĩ kĩw'ũ kana kũtũmĩa kĩw'ũ kĩthokoanu, na mĩĩ yoo kwĩthĩwa na mathĩna kana kũkwatwa nĩ maũũ ala mokaa na kĩw'ũ. Kwa masyĩtwa nĩtawa Caro Musia na nĩthũkũmaa mũveanĩ wa public health. Kuwie, nĩenda kwĩa ene nthĩ kũu community-nĩ, nĩmwaĩlĩte nĩ kwĩsiĩĩa. Kwĩ mbua mbingĩ tũkwataa maũwau. Maũwau aya aiweta mavinda maingĩ makwataa syana nini ĩtina wa kũkwatanga kana kũtũmĩa ũndũ ũmwe na kũnyw'a kĩw'ũ kĩthokoanu, syana kũkwatwa nĩ maũwau ta kĩvĩndũvĩndũ. Na maũwau amwe no ta kĩvĩndũvĩndũ. Mwana ndambĩĩa kwĩtũũa, ndambĩĩa kũĩwa nĩ ĩvu, na ĩla kĩthimo kĩu kyaetwe sivitalĩ kyathimwa na tũyĩthĩla nĩ kĩvĩndũvĩndũ, nĩtwĩw'aa tũyĩa andũ kana that is one cause. Nĩtwonaa andũ kũu mĩsyĩnĩ kwaua maisemba tũthekanĩ, makaema ũthi kyoonĩ. Mbua yooka nĩkuaa mai asu, na yakua mai asu maitwaa ũla ũsĩnĩ. Ũsĩnĩ ũsu mũendaa mũkatava kĩw'ũ, mũyĩtreatĩa kĩw'ũ. Ĩla mwanyw'a kĩw'ũ kĩu kĩvw'aa ũu kĩte treated, nĩtũkwatawa nĩ mawau ta amoeba, amoebiasis, ta typhoid, ta cholera ĩsu, kana kĩvĩndũvĩndũ. Aiweta kana no mawau ala matonya ũka ethĩwa ene nthĩ nĩmelekelya na kũtũmĩa kĩw'ũ kĩthokoanu. Kavindanĩ kau imataa ene nthĩ namo kũthaũkasya kĩw'ũ kana kũkĩkĩa ndawa mbee wa ũkĩtũmĩa, no kana maĩkĩĩthye kana nĩmesũvĩana na mawau aya ala matonya ũmaetee mĩisyo kana ngalama nene kũmaiitĩthya. Kwoou twĩĩa andũ kana ĩla kwĩ mbua, twĩsiĩĩe na kũnyw'a kĩw'ũ kĩte kĩsamũkye, kĩtekĩĩtwe ndawa. O na yu ndawa ĩsyatheeie, ve ndawa ya mbaũ yaĩkĩa kĩw'ũnĩ mũtũnginĩ wa kyaũ, 20 litres. Neew'a ndwĩ nasyo, kũlya CHP waku kũu mĩsyĩnĩ, ve ndawa tũmanengae. Ila ithelete, no moke masisye ovisinĩ kana ve ingĩ itialĩte. Kwoou kwaua na ndwĩ na ndawa, thaũkya kĩw'ũ kyaku, ndũkasye ndi na mbesa, theũkya. Ĩla ũtheũkĩtye at 100 degrees Celsius, nĩyĩw'aa kyũwaĩtwe ndutu syonthe sya kĩw'ũ. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Kĩeleelonĩ kya kũtw'ĩkĩthya kaũndĩ ya Masakũ kwĩthĩwa nĩyo ĩtongoetye nthĩnĩ wa ũtandĩthya na vandũ ve ũseũvya wa syĩndũ, ngavana wa Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩweethĩwa na ũmbano na aseũvya ma syĩndũ kĩvathũkany'o kana manufacturers ovisinĩ wake. Aseũvya aa ma syĩndũ kuma kũndũ kĩvathũkany'o nĩmonanisye kwendeew'a kwingĩ nĩ ĩtambya ya ngavana yĩla nĩ ya kwaĩlya ũtandĩthya kaũntĩnĩ ĩno ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Aineena na ene ianda kĩvathũkany'o sektanĩ, ngavana Wavinya nĩwasya kana nĩwĩyũmbanĩtye kwĩany'a ũtandĩthya. Kennedy Mũlinge ena maũvoo. Aineena na ene ianda aa ma kambuni sya ũseũvya wa syĩndũ kĩvathũkany'o, ngavana Wavinya Ndeti nũwetie kana kaũntĩ ya Masakũ ĩ kĩandanĩ kyaĩlu kya kũendeea kwĩana kwĩsĩla mawalany'o ala mekĩtwe nĩ kaũntĩ ĩsu kwa kwambĩĩw'a kwa makambuni kĩvathũkany'o. Eweta kĩĩ nĩkĩũtetheesya kũseũvya mawĩa kwa amũika na kwaĩlya mĩkalĩle ya ene nthĩ aingĩ ma kaũntĩ ĩsu ya Machakos. I have so many young people in this county. We are looking for partners. Mtusaidie. Nikichukua watoto 2000 every year na niwapeleke kwa hizi TVETs. And then we also partner with you. Yeah? You'll have a lot of skilled young people who are going to work in your factories. On the CSR, we are going to have a structured way of working. We will write to KAM, isn't it? And say, "These are the programs we have in Machakos. These are the programs that want to be supported in Machakos." Now from there, as the owners of the industries, you can go and pick what you can support. Nthĩnĩ wa ĩvinda ĩvũthũ ĩkuvĩ, kaũntĩ ya Masakũ ĩthĩĩtwe ĩikũsĩĩa ũendeeu mũnene sektanĩ ya kĩũkwati kumana na ũwekezaji wa kĩlungu kĩnene wa makambuni kĩvathũkany'o ma ũseũvya wa syĩndũ. Industries are dear to my heart because I've seen Mavoko grow because of the industries. Yeah? Most of our people move from rural areas to urban areas to come and work in your industries. So I want to thank you for that. And being the governor of Machakos, I would want to make sure that you have conducive environment to do business. What I'm going to say, we are going to form a committee that will be sitting with you to sort out the issues. Pesa yenu mkileta, mkiweka kwetu, mtaona mahali pesa yenu inaenda. Maineena kavindanĩ kau, anene ma kambuni sya ũseũvya wa syĩndũ kĩvathũkany'o nĩmonanisye mũĩkĩĩo na ndoto ĩla Ngavana Wavinya ũendee kũĩmĩa ya kũĩkĩĩthya kaunti ya Machakos nĩyatongosya ĩlembetanĩ ya umĩlonĩ wa sua kwa kwĩkalwa nĩ kambuni mbingĩ sya ũseũvya wa syĩndũ kĩvathũkany'o na o ta ũu kũseũvya mawĩa. Vala imwe sya kambuni ii inenganie syĩndũ kĩvathũkany'o kwa ene nthĩ na ingĩ wasyo kwathana kũendeea kũkwatĩana na silikalĩ ĩsu kwaĩlya uwekezaji. This is the first time a county government in this country has had a sit down with investors to listen to their problems and to address the challenges. Your Excellency, that is really appreciated, and we thank you. Our commitment to you is that we will support your government, and we will be your mouthpiece, like I mentioned, in terms of telling new investors and even these guys to expand, come to the land that you have shown us here. Our commitment is that we are going to support the county government in all areas in terms of employment, what we call work readiness, where we identify young people and then prepare them to get into jobs, manufacturing jobs. Ĩlivoti ya Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Silikalĩ yĩweta nĩyambĩĩisye mĩvango ya kĩ-mĩao ya kũsyĩmana na mainyiva athũkũmi ma silikalĩ 17,000 ala me wĩanĩ kwĩsĩla kandalasi sya wangangany'a kana ghost workers, na nguthu ĩngĩ ya angĩ 101,000 ala maandĩkĩtwe wĩa kwĩsĩla mavalũa ma kyati kana fake certificates. Mũnini kana mũneeni wa silikalĩ Isaac Mwaũra nĩwaweta ũandĩkani mũthemba wa ũũ ũvakĩte ndaka mbingĩ ũthũkũmi wa silikalĩ, na katĩ wa matambya mai ma kĩ-mĩao ala silikalĩ ĩkwosa nĩ vamwe na kũsukumĩĩsya matũnge ilovia syonthe ila makwatĩte ũvathũkanu na mĩao kĩ-mĩsala na mautĩĩo kuma silikalĩnĩ. Benjamin Mwake na maũvoo. Silikalĩ yĩweta nĩyambĩĩisye matambya ma kĩ-mĩao kũsyĩmana na athũkũmi 17,000 ma kyati ngavanĩ kĩvathũkany'o sya silikalĩ ala methĩĩtwe mayunĩka na mĩsala vate na ũthũkũmi o na ũmwe kwa silikalĩ. Ũtee na ano, mũneeni wa silikalĩ Isaac Mwaũra nĩwaweta vena athũkũmi 100,000 silikalĩnĩ ala ũandĩkani woo nĩ ũvathũkanu na mĩao kwa kwĩthĩwa matũmĩĩte mavalũa ma kyati. Now we have the Human Resource Information System, HRIS KE, having trained over 60 TOTs. The reason why we are doing so is to ensure that we have one single payroll, and we have been able to discover 17,000 ghost workers and over 100,000 Kenyans who are working in the civil service who have fake certificates. Na yu eweta silikalĩ yĩ thĩna ĩngĩ yĩthĩwa ĩyosa matambya ma kĩ-mĩao kũtũnga ũthwii w'onthe ũla makili aa ma athũkũmi mavenete silikalĩ ũvathũkanu na mĩao. And we are going to weed them out. We are going to make sure that they refund the monies that they have stolen. And those ghost workers, those who have been stealing money from the public, there must be action to be taken. This is a stern warning from the government. Nthĩnĩ wa ũneeni wake wa kĩla kyumwa kwa ene nthĩ, Mwaũra ĩngĩ nĩwakathĩĩa mũvango mweũ wa ũiiti kwa ene nthĩ wa SHA, aiweta mamilioni ma ene nthĩ mena mũĩkĩĩo na silikalĩ savalĩnĩ ĩĩ ya kũalyũla ũiiti, vala kũvikĩa oyu ene nthĩ vakuvĩ milioni 20 meyandĩkĩthĩtye na mũvango ũũ wa ũiiti. The SHIF one, we are happy to say that we are able to settle, you know, these claims per month, and also we are trying to change the means testing instrument so that it be more compliant. We are calling upon Kenyans to pay the 300 premium, because the more we pay, the more people are able to benefit. Nĩwalũmĩlĩlya silikalĩ ĩyũkwata mbau ngimano sya kĩ-ũteti katĩ twa ateti na ene nthĩ, aiweta syĩna ũtonyi mũnene wa kũaany'a ene nthĩ. We condemn political violence, marauding youth trying to harass whichever Kenyan, whether there's a member of parliament or a fellow Kenyan, just because they have divergent views. We have better ways of managing ourselves. Also, we want to call upon leaders to be responsible, not to make reckless utterances that may incite Kenyans against each other. Because now we know very well Kenya, we are a highly political society, and we'd want to have a situation where there is peace, security and tranquility. Kuma va kaunti Nairobi, ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Tũisonga na mbee, andũ ala mekalaa na mamutha me mwanya kauntinĩ ya Kitui nĩmookĩlya monyungunyĩsyo moo ma kũvatwa aki syoo ĩtina wa ũmwe woo kũsinda kandalasi ya kwĩnza kĩthima, ĩndĩ yaema kũnengwa wĩw'ano kana local service order ya kwambĩĩa wĩa ũsu. Maineena na andĩki ma maũvoo nĩmasya kana ĩtambya yĩĩ nĩyĩmavatĩte mwanya wa kwĩyendeesya kĩthayũ maimũtũla mũtĩ silikalĩ kumana na kĩla makĩta kũvathũlwa na kũvinyĩĩwa kumana na kwĩthĩwa me na ũlemavu. Yu nĩmenda Ngavana Julius Malombe ose ĩtambya ya mĩtũkĩ ya kũĩkĩĩthya mũndũ ũsu nĩwanewa aki yake o ta ala angĩ. Onesmus Kyalo nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Ũla ũte na kũũ, na nde na mbee na ĩtina, na nde na andũ matonya ũmũtetheesya. Andũ ala me mamutha me mwanya kuma isionĩ kĩvathũkany'o kauntinĩ ya Kitui matongoew'e nĩ mwĩtongoi woo nĩmo malũkya kĩo kyoo kwĩ ngavana wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, kwa kĩla maweta kana ũmwe woo nũnasindie tenda ya wĩnzi wa kĩthima katĩ wa mawĩa nyanya ala manatangasĩtwe nĩ silikalĩ ya kaunti ya Kitui, na asinda kwĩsĩla kĩwango kya andũ ala me mamutha me mwanya, ĩndĩ avikĩa na kũlea kũnengwa valũa ya kwambĩlĩlya wĩa ũsu. Tũkĩte vano tũke kũũngama na ũmwe witũ ũnoneiwe, ũnanengiwe wĩa vaa Kitui County wa kwĩnza kĩthima. Na twĩkũlasya Ngavana Malombe a make sure ma CEO aa make nĩmaatĩĩa kĩla kĩ katibanĩ. Kethĩa nĩ disabled wanengwe wĩa, a make sure ndalĩte kũvatwa wĩa wake kana kũumĩthĩtya maũndũ nĩkwĩthĩa nĩ disabled. Menene na andĩki ma maũvoo nĩmaweta kana ĩtambya yĩu nĩ ya kũmavata mwanya wa kwĩyũkĩlya na kũweta silikalĩ ya kaunti ya Kitui ta ĩkũmavathũla o tondũ makũelesya. Na mũlemavu ũla ũkwatĩte wĩa ũsu nũnaatĩĩe nzĩa syonthe, mathangũ twĩ namo vaa ovisinĩ wa wasya wa mwene nthĩ. Mathangũ twĩ namo kana mathangũ make mailyĩ ũndũ mekwendeka. Kwoou, ũkũlũ ũla wĩ na silikalĩ ya Malombe kwĩtĩla CEO ũsu ũkwĩtwa Vũngũ, wamũnenge mũthenya wa ũmũnthĩ. PWD ũsu nĩtetea mũlemavu nĩkwĩthĩa nyie nĩ mũlemavu, na ũla ũnengetwe wĩa ũsu ndimwĩsĩ, na anengetwe kĩlionĩ kya kwitũ. Lakini nũndũ nĩkĩ anengetwe kĩkatiba, wĩa wake tũikwenda kwĩw'a kĩsiĩi. Na Malombe, twenda ũkũtavya nesa ta twĩ alemavu nũndũ nĩmũũvũthĩĩsya alemavu na ti ngũũe na andũ. Nũndũ nĩmũũtũvũthĩĩsya. Eteela wĩse ũkomana kĩla kĩũkoma kĩkwangany'a wa ititũ kũla wĩ. Nĩkyo ũkwĩsa ũkoma nakyo. Yu menda ngavana wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe ose ĩtambya na kũĩkĩĩthya kana ũsu ũmwe woo nĩwanengwa aki ta ene nthĩ ala angĩ manasindĩte tenders isu. Na ndyĩtĩkĩla kĩndũ kĩĩ kyonthe kĩendee. Nĩngũka na andũ makwa monthe na chairman wakwa, tũsisye nĩ kyaũ kĩtumi kĩla ũnakinyĩie valũa ĩsu. Yo Vũngũ ĩ, wanengete Ngai kyaũ? Wĩse kwĩtha we wĩ ovisinĩ wĩlĩ wĩ na moko na kĩla kĩndũ. Mwana ũte na kũũ, na nde na mbee na ĩtina, na nde na andũ matonya ũmũtetheesya. We wĩ vu ũendaa na ngalĩ. Kĩla kĩoko wĩkĩte masuti maku. Mwana ndona mbesa sya kũũa suti atathũkũmĩte, nũndũ we vandũ ũthũkũma. We ngavana ũnenge wĩa w'onthe, ũkae kwĩkala vu nzĩ, lakini ĩla tũkwete mavata ta disability, ũkinyĩa valũa ya mwana, valũa ĩsu nĩtũmyendaa, na ĩla tũkũka vu vaĩtha vaseo. Thĩna na ũla ũnavikie na kũsinda tenda ĩno awete kana kũvatwa tenda ĩsu wenda akavinyĩĩka vanene. Aume Malombe, nĩ kyaũ ũtonya kwĩthĩla ũkwĩka, ũkwĩthĩla yu ndikwata wĩa nũndete process isu syonthe, ndikwata kĩla nĩnamanthaa syana isu syĩthi kũ? Nĩkwĩthĩa nĩ disability, nĩtw'ĩka ndisomethya. Nĩkwĩthĩa disability, ithyonthe twĩtw'ĩka tũikasomethasya, other process ila silikalĩ ĩnenganĩte twendae nĩtũũsithi na tũkũka kũkinyangĩwa. Mũndũ akwata wĩa ta ũsu, mũndũ Malombe we wandĩkĩte akũka ũkinyangĩa wĩa ta ũsu. Andũ ala me ovisinĩ makyona alemavu ti andũ ala me ovisinĩ alemavu nĩtũkũonewa Malombe. Sisya, ndyĩsĩ twĩthi kwĩ Ruto kana twĩthi kwĩ ũ, nũndũ yu twĩkie process ila twĩkaa, naeka process isu syonthe nĩsĩ nĩngũkwata visi. Yu syana isu nĩtwaĩa ũ? Twĩneena ene nthĩ nĩmaweta ũlũsani watũmĩtwe amwe moo mavinyĩĩwe na kũvatwa aki ya kũthũkũma wĩa ũsu, maitelemya ethĩwa ũũ ndwĩvikĩa na kwĩanĩsw'a makũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo mũvaka ovisinĩ wa ngavana wa kaunti ya Kitui kũĩkĩĩthya ũsu ũmwe woo maweta ta ũnasindĩte tenda ĩsu nĩwanengwe lingĩla ya kwambĩlĩlya wĩa ũsu. Nĩnamanthana na avisa mũnene mũvĩanĩ wa kĩw'ũ silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui, Nathan Vungo, nake ũla waweta kana ene nthĩ ala manonisye wendi wa tenda ĩsu kĩwangonĩ kya andũ ala me mamutha me mwanya manaĩ ana, na aweta kana vai ũmwe ũnaasinda tenda ĩsu na kũweta mathangũ ala mena aya meũlalamĩka. Ti wĩkĩĩthyo kana tenda ĩsu nĩnasindiwe. Mwĩarifa etu notification ĩla wamũnengie a month ago, nĩnamũnengie notification ya kana no, it was non-responsive. What they have been doing, methĩte me follow up what is in the system, eh? What is in the system is subject to the approval by the accounting officer, and a decision was made. It was not approved because he had not won. That is it. There was no responsive bidder. There were four applicants, and he was among them, and nobody won, including him. Kwĩanana na mavalũa ala mooneka nĩ vilingi wa maũvoo nĩ kana silikalĩ ya kaunti ya Kitui nĩyatangasie mawĩa nyanya na ala mausĩsw'e nĩ ene nthĩ, vala mwanya wa andũ ala mena mamutha me mwanya ũneeyo ũmwe na ũla wetete vyũvĩ vaa kauntinĩ ya Kitui ĩtina wa ũmwe woo kũwetwa kwĩthĩa nasindĩte wĩa ũsu. Valũa ũngĩ naw'o ũla ũkwonany'a tenda ĩsu ĩtĩkĩlĩtwe na kũvĩtũkĩthw'a nĩ maovisa silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui, ĩndĩ avisa mũnene aweta kana ti ũĩkĩĩthyo kana wĩa ũsu nũvikĩte na kũsindwa. Ndilivota vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Mũsyaĩĩsya mwendwa, twamba kwosa ũthũmũo mũnini, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange, ndiũkũlya ndũkathi vaasa. I, Mwai Kibaki, declare that the Constitution shall be the new Constitution of Kenya. Kĩla nthĩ yĩ mĩao yayo ya mĩtongoesya o tondũ katiba kaeleetye, na ve mĩao ĩtongoesye nthĩ syonthe kwa vamwe. Ve ũvathũkanu katĩ wa aki sya mũndũ na ũthasyo wa mũndũ. We nĩwĩsĩ kĩvathũkany'o nĩ kyaũ? Mũkamba nĩ mũndũ mũĩ mũno, na ndeto imwe wakunĩkĩla kwa ũliku syĩthĩawa syĩ nzũanĩe mũno. Mũndũ aũtavĩtye ũkungĩlĩtye ũvĩvyenĩ, wĩvithanĩtye na ũseki, kana wavĩtwa nĩ matũ kũasava, mũndũ ũsu ethaa akwilĩlĩte kĩthiminĩ na akamanya no aũteeye wia. Na nũndũ ndaamanya ĩkomasya nyamũ ya nthĩ mũthya ũa, twĩvundĩsye ĩũlũ wa mĩao kĩlungunĩ kya ũsili. Wĩ nakwa Carol wa Mũteti saa 12:40 sya wĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Tene, kũyaĩ laisi kwona ũsĩ mũng'alu. Andũ mavandaa makesa ũketha mbua yĩ o kw'o kwa wingĩ. Nĩ maũndũ meva ala tũtonya kwĩka twakwata kĩw'ũ kya kũĩma andũ? Ve maũndũ maingĩ. Wa mbee ũla wĩ laisi, ve tũtila twĩ nza wa moko. Malĩu ala mekaa nesa Ũkamba yu o na maimina mbua ĩmwe, kasĩla kaa twosete keĩsa ũtũng'okelya va kana twĩkaĩle ũũ ithyĩ mbaĩ ya aĩmi? Thĩna yu va wĩthaa ne kũ-establish kana syamba ũkwata, lakini ona syakwata yu, ũka ũkethĩa nĩsyatwaa mĩi vaasa na kũma kwĩna vinya mũno. Mbũmbango nĩ syo ũndũ yĩ ndinzeo, yĩ fiber, yĩ ndinzeo. Ĩla ũyĩa yĩ mbwa yĩ syo na yĩ mũyo mũno. Yembe yake yĩtawa Kent. Kent. Kent na ũka ũkethĩa nĩ nene. Na wĩya ũkethĩa waya yĩmwe nĩ weania. Lakini yu nthĩnĩ wa ĩa apple, nĩwĩsaa maingĩ nũndũ no yĩ na mũyo. Ithyĩ ala twĩkwatasya ũĩmi ta nzĩa nene ya kũmantha ilovia, yoĩ, tweteele ĩvinda yaĩle kana twĩthike nthĩnĩ wa ũĩmi wa kĩũmũnthĩ, tũkuthũke na ĩkinya yeũ ya nĩma. Kũta kyonthe vandũ va ĩmwe ĩmwe nĩ nyau. Nũkwata at least lump sum. Ũkethĩa wĩsĩ kana kĩu kyathi na 700, kana kyethi na 300. Ene, ĩĩ. Kĩmwe depending on ndũkĩane. Kĩmwe wĩthaa ũtonya ũtata mbesa syana? Least nĩ 300 kũng'ayanĩlwa, depending on wĩto wakyo. Lakini ĩla nenũkie nyie nũndũ naĩ o wĩanĩ, ĩla nenũkie nĩneethiwe na masaa ma ũsisya syĩndũ syakwa, etha nĩ ng'ombe, ninengiwe lĩu nesa, yĩia yumie ata? Nue ũkũamũa, nũndũ ũũ nĩ wasya wa mũĩmi. Wasya wa mũĩmi nĩ kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. We nĩwĩsĩ silanga wa Masinga ũla wĩ kauntinĩ ya Masakũ? Silanga ũũ wĩ mũvakanĩ wa kaunti ya Masakũ na Embu. Silanga ũũ wĩna ũliku wa mita 60 na ũasa wa mita 2200, na ũkuaa kĩw'ũ kya milioni 4.9 cubic meters. Silanga ũũ wĩ nzĩa ya kwĩta kĩw'ũ nza, kana kĩla twĩtaa spillway. Kĩw'ũ kya silanga ũũ nĩkĩtũmĩkaa kũthiũũkya turbine ũseũvyanĩ wa sitima. Nĩtwasyokethya mũsyaĩĩsya mwendwa nĩ kenda tũsonge na mbee. Ta nzĩa ĩmwe ya kwonany'a ũũmwe na ũlau, ngavana wa kaunti ya Masakũ Wavinya Ndeti nĩwoonanisye ũlau wake kwa mĩsyĩ ĩla mbinyĩĩku kĩũkwati, ala nĩ aatĩĩi ma ndĩni ya Kĩsilamu. Aineena na andĩki ma maũvoo kũũya White House Masakũ, Wavinya nũmakũlilye Asilamu maendee na kũvoya na mayĩkala vakuvĩ na Ngai nũndũ nĩwe kĩla kĩndũ. Akwatĩanĩte na kambuni ũmwe wa simiti, ngavana ũũ nũnenganie syĩndũ sya mbaa lĩu kwĩ mĩsyĩ 152 taũninĩ wa Masakũ, mĩsyĩ 101 Athi River, na ĩngĩ 48 ũsũvĩonĩ wa mũtitũnĩ. Ben Mũsaũ na maũvoo. Kĩeleelonĩ kya kwonany'a wendo na kũĩsanĩa na ala avinyĩĩku kwa aatĩĩi ma ndĩni ya Kĩisilamu na ala matwĩe kauntinĩ ya Masakũ, ngavana wa vaa Mwandu Wavinya Ndeti nĩwoonany'a ũlau wake kavindanĩ kala wakwatĩane namo, aimathuthya kũvoya na kwĩkala vakuvĩ na Ngai. On Friday tuko na iftar hapa. Mnajua kila mwaka sisi huwa na iftar, si ndio? Tunakuja, tunakula pamoja, tunaomba pamoja, tunaimba pamoja na tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa sababu Mwenyezi Mungu ni yeye ametufikisha mahali tumefika. Huu ni wakati wa kuomba na kumleta Mwenyezi Mungu. Tukue karibu na Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ni kila kitu. Kwa ngwatanĩo na kambuni wa simiti wa Baburi, ngavana Wavinya Ndeti nĩwanengane syĩndũ sya mbaa lĩu kwa mĩsyĩ 152 vaa Machakos Town, mĩsyĩ ĩngĩ 100 kuma Athi River, na mĩsyĩ ĩngĩ 48 kuma mũtitũnĩ. Hii chakula, it will be distributed Machakos Town to 152 families, Athi River 100 families, Mutituni na Mutituni Orphanage and families 48. Sheikh Ali Abdallah Omar mainengane ngatho syoo kwĩ ngavana Wavinya Ndeti nĩmaathana kwĩtha maitwaĩĩsya mĩvango ta ĩno ĩvindanĩ yũkĩte. Waislamu wale ambao hawajiwezi, wako hali ya chini, wamesaidiwa na chakula cha iftar ambacho hutolewa katika mwezi wa Ramadhani, iwasaidie katika kufuturu. Kwa hivyo tunashukuru sana gavana wetu Wavinya Ndeti kwa kuleta msaada kama huu kuwasaidia wale watu ambao wako na maisha ya chini ambao hawajiwezi. Tunafurahia kusherehekea na nyinyi wakati wa iftar na wakati wa Eid, hata wakati wa Easter na Christmas tutashirikiana na Machakos County tuone venye tutasaidia wenye wanahitaji usaidizi. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Twa maũvoo makonete ũlau mboyanĩ sya Ramadhani kana mũvĩa wa Kenya Ports Authority nĩwaumya lĩu wa kĩmanza kya silingi milioni 4.65 kwĩ makundi 19 ma ndĩni ya Kĩsilamu, na ũla ũũvikĩa kũnenganwe kwĩ ala matetonya kavindanĩ kaa ka Ramadhan. Aineena ĩsesonĩ yĩ mũũngamĩi mũnene wa Kenya Ports Authority, Captain William Ruto, nĩwakũlya lĩu ũvikĩe kũnenganwe kwa ũtheu nĩ kana mĩsyĩ ĩla ĩvinyĩkĩte kĩũkwati ĩvikĩe kũkwata kya kũya na kũtana na endwa moo. Angelina Musee na maũvoo. Aineena kavindanĩ kala mũvĩa ũũ weethĩwa ũyumya lĩu ũũ, mũũngamĩi mũnene wa Kenya Ports Authority, Captain William Ruto, nĩwaumya wĩtano kwĩ makundi kĩvathũkany'o kwĩyumĩlya nĩ kana kũtetheesya ala matetonya kavindanĩ kaa ka Ramadhan. Mwezi huu wa Ramadhani ni huwa watu wanajitolea kutoa zaka, na kama idara pia naye, sababu tunaishi na hii community hapa, tumetoa hii donation Kwa community, wafanyaji kazi wale community, ma msikiti zile ziko hapa, na pia ndugu zetu kutoka Lamu hatujawasahau pia. Pia kesho tutakuwa na function fulani kidogo hapa, pia naye kuwakumbuka pia naye. Nĩwakũlya lĩu ũũ ũvikĩĩe kũaanw'a ũndũ vaĩlĩte, nĩ kana ũvikĩĩe kũmatethya ala matetonya, vala wakũlya makundi aa 19 na ala mavikĩĩe kũnengwa lĩu ũũ mavikĩĩe kũĩkĩĩthya kana nĩwamavikĩa kĩla ũmwe na ũla wĩ na vata. Na sisi kama KPA, we believe that kati yetu wale Waislamu, Christians, sisi wote we value everybody, sababu vile tunafanya kazi, tunafanya kama ndugu. Na mwezi huu wa Ramadhani, tukumbuke wale hawajiwezi. Kati ya wafanyaji kazi wetu pia naye, sisi kama mtu unaweza, kama kwa uwezo wako wewe mwenyewe ile uko naye, pia kumbuka wale hawajiwezi. Na tuombee kila mtu, Mungu azidi kutupatia mema, tupatie maisha, ili tufanye bidii kwa hii idara na tufanye kazi ile tunahitajika kufanya. Kavindanĩ kau, mũnini wa mwene kĩvĩla wa SUPKEM Hudhar Kitami nĩwakũlya aatĩĩi ma ndĩni ya Kĩislamu kũendeea na kũvoya nthĩ ya Kenya kavindanĩ kaa, o vamwe na kũlilikana ala mataĩtonya. Huu ni mwezi wa, sio mwezi wa malumbano, ni mwezi wa kuleta kheri ndani ya jamii yetu, ndani ya nchi yetu, na pia ni mwezi wa kumwomba Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atupe serikali ambayo kwamba itatuhudumikia. Mwenyezi Mungu awape viongozi kama Bwana Ruto aweze kuwahudumikia wananchi, na kila mtu amewajibika katika kusimama kumwajibikia mtu ambaye kwamba hajiwezi. Ĩngĩ nĩwathingĩlĩla vata wa kũatĩĩa ũtavany'a wa atongoi ma ndĩni syonthe vaa nthĩ ya Kenya, na mũno mũno wa maũndũ ma kũlũmĩlĩĩlya mũuo wa nthĩ nĩ kana maendeeo mavikĩĩe kũkwatĩkana. Kwa hivyo ni mwezi na twaelekea katika Idul Fitri ambayo kwamba ndio idi muhimu sana ya kuwa tuangalie wanyonge, tuangalie watoto ambao kwamba ni mayatima, tuangalie maskini na kila tabaka ya watu ambao kwamba hawajiwezi. Viongozi ndio wa kufuatwa. Leo Chief Kadhi akisema kesho mufunge, watu wote wafunge. Kesho Chief Kadhi akisema fungueni, basi tuwe na central authority na serikali yaheshimu central authority. Kwa hivyo tusifanye dini ikawa mbange mbange, tuwe dini pamoja. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Tũisonga na mbee, nguthu ĩmwe ya kũthingĩlĩĩla mũuo ĩtongoew'e nĩ DCC wa Mumonĩ, Mary Awino, nĩyeethĩwa na ũmbano na ene ilavu ovisinĩ wa Assistant County Commissioner ũla wĩ Kalatinĩ, wodinĩ ya Mumonĩ Mwingĩ ya ĩũlũ, kauntinĩ ya Kitui. Awino nĩwasya kana ũmbano ũsu nĩ wa kũkũlya ene ilavu maĩkĩĩthye kana vai syana nini inalikaa mĩtuonĩ ya ũnywi wa ndawa sya kũmila na nzovi kavindanĩ kaa syelekele kũvinga masukulu. Lina Mũsangi ena maũvoo. Oneena na kameme kaa ĩtina wa ũkomana na ene viasala ii sya ilavu e mũamba na maovisa angĩ ma ũsesei. Mũnini ũũ wa County Commissioner sub-county-nĩ ya Mumonĩ Mwingĩ ya ĩũlũ nũwetie kĩeleelo kya mũkutano ũũ ta kũmaelesya atandĩthya aa vata wa kũatĩĩa mĩao kavindanĩ kala mekũendeesya ũtandĩthya ũũ. Tukapoanza kutembelea sehemu zao za kazi, kuona vile wanavyofanya kazi, tuone kama wamefuata masharti na sheria ambayo wanafaa kufuata wakati wanapofanya kazi yao. Mambo ya security, usalama wao wakati huu na usalama wa mabaa zao. Kavindanĩ kaa masukulu mangĩe kũvingwa, atandĩthya aa nĩmakũlw'a masũvĩe syana na ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila ũndũ ũmwe na asyai kũkũlw'a kũĩkĩĩthya kana nĩmetha me ngũnũ no kenda kũĩkĩĩthya syana syĩna ĩkalamana kavindanĩ kala syĩ mũsyĩ. Mambo ambayo yanatakana yafanywe na yasiyofanywa katika mabaa. Haswa mambo ya kuchanganya maybe mihadarati. Sana sana tumewaelimisha kwamba wasikubali kitu kama mogoka iuzwe kwa bar ama bangi na madawa zingine za kulevya. Cha watoto ambao wako ni wa shule hawahusishwi hata kidogo na mambo ya pombe, hata kidogo. Kwa hivyo wale wanafanya biashara hii wamehamasishwa kuhakikisha kwamba hakuna mtoto anayestahili kuhusika hata kidogo na kufikia mahali kuna baa karibu. Vile vile wamekumbushwa mambo ya kuwa baa inastahili kuwa mita 300 kutoka mahali kuna shule, na nina furaha kwa sababu baa ambazo ziko Mumoni haziko karibu na mashule zetu. Kwa hivyo, wakati huu ambao shule zinaenda kufungwa, tungependa kuhimiza wazazi kwamba usitumie mtoto wako kumtuma kwenda kukuletea kileo. O ta ũu, ene viasala ii nĩmakũlw'a maĩkĩĩthye mainatwaĩĩsya ũtandĩthya wa ndawa sya kũmila ngũna mũngũ. Kweli, na shule sasa inakaribia kufungwa, pia tumeweza kuisisitiza ya kwamba watoto wasiuziwe. Watoto wasiuziwe pombe, wasiuziwe sigara, na pia wasikubaliwe kufika karibu na hapo. Na watakapoona utepetevu ya mtoto wote, watueleze ili tuweze hata kufika kwa wazazi na pia kuwahimiza ya kwamba wasiwachilie watoto waranderande. Watafute jinsi ingine ya watoto kuwa busy kwa boma. Hatutaki kuwa na ward ama sub county ambayo watu wanakunywa pombe kiholela holela na wanakosa kufanya kazi. Tungependa watu wafanye kazi. Na ũu vo, nĩmakũlw'a maĩkĩĩthye ũtheu viasalanĩ syoo ũndũ ũmwe na kwĩthĩwa makũĩva license sya wĩa ũũ. Baa iko na license tatu, kuna liquor license, kuna single business permit na kuna ile ya public health. Na pia tukawaeleza ule muda zina expire, na pia ile grace period ile imepeanwa na county government, na tukawaeleza ikifika mwezi wa 4 huwa ina accumulate penalty. Za zile mahali wanauza vileo, juu wale wanauziwa wengi wakikunywa zile pombe, mnajua hali zao. Na saa inabidi hawa wenye wanauza vileo waangalie mabaa zao, kama ni wafanyikazi wachukue medical certificate, juu unajua pale ndio unaweza pata zile tunaita communicable diseases. Ni rahisi sana kupata pale kwa bar kutoka kwa wale wanauza zile vileo. So tunawahimiza sana wakiandika wafanyikazi, wa make sure kitu ya kwanza amechukua medical certificate. Kuna shida tunapata huko, tunajulisha hawa, sababu sisi ndio tuko huko mashinani, alafu tumalize ile vitu mbaya iko huko, na license, vile tumeambiwa, mtu afuate sheria. Kũripoti Evelyn wa maũvoo kuma Mumonĩ Mwingi ya ĩũlũ kauntinĩ Kitui nĩ Lina Mũsangi. Twĩlekany'a na maũvoo asu, kyama kya ayumbe a mwaitũ mbungenĩ nene kana KEWOPA na kĩla kya maseneta a mwaitũ KEWOSA nĩsyaumanĩa syĩko sya kũvũthĩĩsya aki sya a mwaitũ ila syendee kwĩkinyĩa ĩvindanĩ ya oyu mĩtũkĩ. Maineenea mũsyĩnĩ wa Ilovi, ayumbe vamwe na maseneta syamanĩ ii nĩmaumanĩa kĩko kya mũndũ mũka ũmwe ũla ũnanyamaiw'e kumana na maũndũ ma syĩthĩo mathikonĩ amwe kũũya Nyamira wikendi ĩĩ ĩvĩtie, vala menda aki sya a mwaitũ inengwe ndaĩa yĩla meevĩta mĩtwaanonĩ. Ĩngĩ nĩmatetea ũtongoi wa mangavana ma mwaitũ, vala menda manengwe ĩvinda yĩanu ya kũea yĩla mathi mataniti, nĩkwĩthĩwa nĩ aki yoo kwĩthĩwa na mĩsyĩ ũtee na kwĩthĩwa me ũtongoinĩ wa ĩũlũ, mainengane ngelekany'o ya Ngavana Susan Kihika wa Nakuru, ũla wĩna mbee wa myei 3 nthĩ sya nza e mataniti. We gather here, sadly so, for this press briefing to strongly condemn and denounce the cruel, inhumane, degrading, abhorrent, and violent assault that Miss Melen Mogaka was subjected to in Nyabisimba village in Nyamira County. As Kenyan women leaders and women in Kenya, we call out this culture of forcing widows to engage in certain cultural rites that they are opposed to and that are clearly repugnant to law and criminal in nature. And they're also repugnant to any form of morality and completely unconstitutional and unlawful. On the case of Susan, I need to ask our fellow Kenyans to please, we cover our shame. Why am I saying this? The people asking for the deportation of Governor Susan Kihika, they are writing letters to the US asking for her deportation. In the US, they are good in data collection. They know very well she has given birth. Now you are shaming yourself by walking naked and asking for an impossible thing. They are even wondering, what are you asking? The journey to motherhood is one of the most that brings immense joy, but can also come with unforeseen medical issues regarding time for recovery and healing. Many women have gone through this, and Governor Kihika is no different. It is important to acknowledge that her extended absence is due to circumstances beyond her control. Gavana Kihika ni gavana. Gavana Kihika ni mke wa mtu. Gavana Kihika ni mama. Na sasa ni nafasi yake ya kuwa mama. Naomba Wakenya tumpe nafasi awe mama. Sisi kama wabunge tumemshikilia kwa kuwa Gavana Kihika ashikilie hapo. Kwanza tunafurahi ameongeza idadi ya Wakenya. Exactly. Mũnene wa maminista Musalia Mudavadi nĩwasya kana vaitonyeka mĩao ĩkavĩndũka kana kũsukumĩĩa myamũlo ũte na mĩao na kwoseleela mĩlati vate kũmanyĩthya ene nthĩ. Ĩngĩ nĩwasya kana vaitonyeka kũlikĩlĩĩla ũthũkũmi wa kĩmbene kana wa silikalĩ vate kũmanyĩthya ene nthĩ, ĩndĩ kĩla kya vata nĩ kũmaelesya kĩla kĩendeeye na kũmetĩkĩlya makwatĩanĩe nthĩnĩ wa mĩvango ĩsu. In Kenya, the whole issue of being open is now a constitutional requirement. We cannot undertake any piece of legislation, we cannot push any policy position, we cannot even take up a development program without public participation. So there's no way any public institution, and indeed even the private sector, can just wake up and ambush a region or ambush a community with a program, with a project. It's not allowed. Our constitution is very specific that you must have public participation, which means you must talk to the people, you must engage, you must disclose what you intend to do, and you must allow them to have an input and a say in what you intend to do. Now, that has also come with its own challenges. And this is perhaps where I want to pitch, so that as we reflect on some of these things, we can also try and see how to balance development, which you might call accelerated development, while at the same time making sure that your citizenry are part and parcel of that process. Saa 2:10, na ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo waetiwa nĩ nyie Caroline Mweni wa Mũteti, na nĩthĩwa nĩ nake Sharon Ndinda, ũla wonengelelya vilingi kwa nzĩa ya meko. Mwendonĩ wa saa 3:30 nĩtwĩthwa tũikũetea maũvoo mbeange. Kwa oyu tiwa nesa.